Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, o yau o Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa na tekivu taurivaki na tiko bulabula ka na rawa ni na voroka na veiveisau ni draki ena veimatanitu kece sara ena Pasifika ena 2030. Oqo e tiki ni veiqaravi e mai tavoci ena kena taurivaki na itutu vakaperesitedi ena sasaga ni nodra maroroi na lewe ni vanua ena Pasifika ena vuku ni leqa e kauta mai na veiveisau ni draki. E usutu levu ni sasaga oqo sa i koya na nodra duavata na lewe i vuravura ena kena vakalailaitaki na kaburaki ni kasigaga e maliwa lala. Sa vakadinadinataki e dua na yalewa yabaki 45 ena cala ni nona kucuva na luvena dina yabaki 14. Mai vakaraitaka na nona vakatulewa o turaga ni yalewa Salesi Temo ena kisi oqo ena mataka nikua. E yaco na veika oqo mai na imatai ni Janueri ki na ika5 ni Julai ni yabaki sa oti. Oqo na imatai ni leqa vaka oqo me yaco ena noda vanua, oya ena nona kucuva e dua na marama na luvena yalewa. E ciwa na lewe ni vanua era sa leqa ena vuku ni dengue fever ena yabaki oqo, ka sivia e 2,600 na kisi e sa ciqomi rawa. Kaya na daunivakasala ena mate dewa o Alicia Khan ni tubu na iwiliwili oqo ni vakatauvatani kei na yabaki sa oti, ka sa tauri tiko eso na ikalawa ena nodra qaravi na lewe ni vanua. Vakaraitaka na minisitiri ni mate e veitauvi mai na kati ni namu ka wili kina na dengue fever, chikungunya kei na malaria, e rawa ni yaco kina na leqa. Kaya na ivakalesilesi ena tabana ni bula o Deep Chand ni namaki tiko me na cakacaka vata kei ira na veimatabose ni koro ka me na rawa ni savasava tiko ga na veitikotiko. Ki na qito, tu vakarau na matatimi ni Niusiladi me na sotava na noda matatimi ni Fiji Bati ena mua ni macawa oqo. Ratou a druka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vora ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Au dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.